Yaşasın Vatanım! Yaşasın menim bayrağım! Bu topraqqa, bu yerge sıralanıp dağ kibi bereyik el-ele. Canımız ve malımız bu topraqqa, bu yerge sıralanıp dağ kibi bereyik el-ele. Kel dostum, kel qardaşım, kerekmizge bir olmaq, bir vaqıt horlanmasın qoynundasın o topraq. Kel dostum, kel qardaşım, kerek bir yavrılmaq, bir vaqıt horlanmasın qoynundasın o topraq. Yaşa! Yaşa! Yaşa menim halqım! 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 Ölse bile egilmez, dayanır bilmez, şu qaraman halqımnıñ aşetir ğayretine. Ölse bile egilmez, dayanır bilmez, şu qaraman halqımnıñ baş eger ğayretine. Halqım başı egilmez, halqım ğayrı üzülmez, köterilgen toq bayraq iç vaqıt eğilmez. Halqım başı egilmez, halqım ğayrı üzülmez, köterilgen bayraq iç vaqıt eğilmez. Yaşa! Yaşa! Yaşa menim halqım! Yaşa! Yaşa! Yaşa menim halqım! Yaşa! Yaşa menim halqım! Yaşa! Yaşa! Yaşa menim halqım! Bir daqqa diqqat! Sayğılı cemaat! Şimdi bazı deñişmeler oldı. Ay, elhamdülillah. Bekir Ümerovnıñ sorağanını soradılar. Emine hanım böyle ayttı: Şimdi onı yibereler. Devamı nasıl olacaq da belli degil, nasıl qabaatlaycaqlarım yoqım da belli degil, amma onı yiberecekler. Mustafa Saba, bu rayonnıñ meclis reisi, teklif ete bu Sarı Su camisiniñ azbarına barmağa. Soñ istegenler da Eski Qırımğa baracaqlar. Pek yahşı. Aysa cayavmı? Mına trassağace mümkün cayav bayraqların köterip ketmege. Anda maşinalarğa oturıp bararmız. Haydi buyurıñız, sağ oluñ.